pa rin. Ayun, di siya nagsalita. Kumanta lang siya. Okay na ito, ah. Hanap natin dito. Ano yun, nagmumura. Ay, snob. Porke maganda, umalis, ah. Sayang. Di siya nagsasalita. Vlogger. Okay, bye. Umalis.